מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף מ ד עמוד ב'. לאמיר נעמען דף מ ד עמוד א' די לעצטע שורה. אמר רב יוסף אמר רב שמעון בר רבי, הכל מודים במחזיק גרושתו שהוולד פגום לכהונה. יעדער איינער איז מסכים, א מענטש וואס איז מחזיק גרושתו, לאחר וואס זי האט באקומען קידושין פון א צווייטן מאן, און לאמיר זאגן ער איז געשטארבן, לאמיר זאגן ער האט זי גע'גט, וויל זי יעצט צוריקקומען צום ערשטן מאן, די תורה זאגט מיר ניין דו טארסט נישט טון אזא זאך, און אויב טוסטו יא אזא זאך ביסטו עובר אויף א לאו. און פאר דעם זאגט יעצט רב יוסף זאלסטו וויסן, אין אזא סארט פאל, ווען טאקע דו ביסט געגאנגען וואוינען מיט דיין פרוי, נאכדעם וואס זי האט שוין געהאט מקבל געווען קידושין פון א צווייטן מאן, האסטו זי אבער יא צוריק גענומען, זאלסטו וויסן דאס קינד איז א פגום. די קינד וואס קומט דא ארויס, ווי רשי איז מסביר, לאמיר זאגן איך האב דא א טאכטער וואס קומט ארויס, איז די טאכטער קען יעצט נישט גיין חתונה האבן מיט א כהן, כאטש וואס איך קען נישט אנרופן דאס קינד א ממזר, ווי באמת מען האט דאך געזען אין די משנה, די משנה דף מ ד האט אונז געברענגט שיטת רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא האט אונז געזאגט, אז אפילו ווען דו ביסט נאר עובר אויף א לאו, חייבי לאווין וואס וואוינען צוזאמען, ווי למשל די פאל מחזיק גרושתו, דאס קינד איז א ממזר, און דאס קינד איז א ממזר מיינט דאס נישט נאר א כהן קען נישט חתונה האבן מיט זי, נאר יעדער ישראל קען נישט חתונה האבן מיט זי. איז דאס אוודאי אפגערעדט. אבער דא זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, אפילו איך בין נישט מסכים צו שיטת רבי עקיבא אז דאס קינד איז א ממזר, איז טאקע ניין, נישט אזוי ווייט, אבער פגום רוף איך יא אן דאס קינד, און פון דעם זאלסטו וויסן, היות דו האסט עובר געווען אויף א לאו, דו האסט צוריק גענומען א פרוי וואס דו האסט נישט געמעגט צוריק נעמען, זאלסטו וויסן דאס קינד איז א דין פון א פגום, און זי איז אסור זי קען נישט חתונה האבן מיט א כהן. נאר די גמרא וויל וויסן, מאן הכל מודים, ווער איז דער שיטה? קיין נאמען האסטו מיר נישט געגעבן רבי יוסף, וויל איך וויסן פון וועם רעדסטו? און אויף דעם ענטפערט די גמרא דאס איז שמעון התימני. פארוואס? דאף על גב דאמר שמעון התימני אין ממזר מחייבי לאווין, אין הכי נמי ער האט זיך געקריגט מיט רבי עקיבא, און ער האט געהאלטן ביי חייבי לאווין, דאס איז נאכנישט קיין סיבה צו מאכן א קינד א ממזר, זאלסטו וויסן יהודה ממזר לא הוי, אין הכי נמי קיין ממזר איז דאס נישט, אבער פגום מיהא הוי, פגום ווערט עס יא אויסגערופן און פאר דעם זאלסטו וויסן, דער קינד קען נישט גיין חתונה האבן מיט א כהן. און ער ברענגט א ראיה. זאגט די גמרא כ'וועל דיר ברענגען א ראיה צו רבי יוסף. ווי ווייס איך? וואס איז מיין ראיה? תירוץ איז מקל וחומר מאלמנה. כ'וועל דיר ברענגען א קל וחומר פון א אלמנה וואס האט חתונה געהאט צו א כהן גדול, און עס פון דארטן זעהן, אה, א קל וחומר, אין אונזערע פאל וועט אויסקומען דאס קינד עט זיין א פגום'דיגע קינד. און לאמיר מאכן דעם קל וחומר. און ער זאגט אזוי, ומה אלמנה לכהן גדול, מה דאך אלמנה, וואס אלמנה קען נישט חתונה האבן צו א כהן גדול. דער כהן גדול די איינציגסטע פרוי וואס ער קען נעמען איז נאר א בתולה, נאר א מיידל. איז ער אבער געגאנגען און האט גענומען א אלמנה. לאמיר זיך דערמאנען, א נארמאלע כהן הדיוט, ער וויל חתונה האבן מיט א אלמנה, געזונטהייט דאס קענסטו טון. וואס דו קענסט נישט טון איז, קענסט נישט נעמען א פרוי וואס איז א גרושה, קענסט נישט נעמען א פרוי וואס איז א חלוצה, אבער אלמנה, יא געזונטהייט זי קענסטו נעמען. איז ער געגאנגען אין כהן גדול, וואס ער מעג דאך נישט נעמען אלמנה, און ער האט חתונה געהאט מיט אלמנה, האט ער עובר געווען אויף א לאו. יעצט, שאין איסורה שווה בכל, דאס איז א אינטערעסאנטע חידוש, דאס איז נאר די איינציגסטע איסור איז, די אלמנה איז נישט compatible מיטן כהן גדול. די אלמנה מיט יעדן אנדערע כהן, יא אוודאי דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. דאס הייסט ס'איז זייער localized, ס'איז זייער intense, ס'איז נאר ממש צווישן די אלמנה מיטן כהן גדול וואס איז דא א איסור. און נאך אלץ זאלסטו וויסן בנה פגום, ווען דער כהן גדול גייט יעצט חתונה מיט די אלמנה, דאס קינד וואס קומט דא ארויס איז א פגום, זו שאיסורה שווה בכל, דער איסור וואס מען רעדט דא ביי אונז, די מחזיק גרושתו, וואס לכאורה איז אסאך א הארבערע איסור, ווייל ס'איז שווה בכל, יעדער מאן, יעדער איד קען נישט חתונה האבן מיט א פרוי וואס איז מחזיק גרושתו נאכדעם וואס זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן. דאס הייסט, איך האב דא א זייער ברייטע איסור, אסאך א גרעסערע איסור. איז אינו דין שבנה פגום, איז דאס נישט קיין קל וחומר צו זאגן, אה, אוודאי, אז זיי האבן א קינד צוזאמען איז דאס קינד א פגום. מה דאך די שוואכע איסור, די אלמנה לכהן גדול וואס נאר איין פרוי כלפי איין סארט מאן, וואס דעמאלט זאלסטו וויסן יא, דאס קינד קומט ארויס איז א פגום, איז אוודאי ווען איך האב דא א זייער ריזיגע איסור פון א מחזיק גרושתו וואס זי איז אסור אויף יעדעם איד, נישט קיין איין ישראל מעג זיין מחזיק גרושתו נאכדעם וואס זי האט חתונה געהאט צו א צווייטן, אוודאי און אוודאי די תוצאה איז, דאס קינד וועט זיין א פגום. און פון דעם זאגט רבי יוסף, זאלסטו וויסן, הכל מודים. און ווער איז דאס? ווי איך האב דיר מסביר געווען, שמעון התימני. אבער וואס איז מיין ראיה? מיין ראיה איז פונעם קל וחומר פונעם כהן גדול. נאר אויף דעם טענה'ט די גמרא באמת איכא למיפרך. די קל וחומר איז אביסל א שוואך קל וחומר, ווייל איך קען עס באמת אפפרעגן. און איך וועל דיר פרעגן אזוי. מה לאלמנה שכן היא עצמה מתחללת. דו האסט מיר אנגעקוקט די גאנצע אלמנה לכהן גדול, עפעס א שוואכע איסור איז דא, נאר די אלמנה כלפי דעם כהן גדול. און פאר דעם האסטו אנגעקוקט די מחזיק גרושתו ווי אסאך א גרעסערן איסור. תירוץ איז אבער ס'נישט אינגאנצן אמת וואס דו זאגסט מיר דא. די אלמנה לכהן גדול האט א מורא'דיגע חומרא אין זיך. פארוואס? שכן היא עצמה מתחללת. נארמאל ווען א פרוי וואס טאר נישט חתונה האבן מיטן כהן, זיי האבן חתונה, ווי לאמיר זאגן דא, פייס מחזיר גרושתו. די פאקט אליינס זי איז א גרושה דאס אליינס אסר'ט זי שוין אז זי קען נישט חתונה האבן מיטן כהן. כ'ווייס, אבער באמת טוישט זיך עפעס אין זי אליינס? ניין, אין זיך אליינס טוישט זיך גארנישט. מה שאין כן ווען א אלמנה זאל חתונה האבן צו א כהן גדול, די מינוט וואס זי האט חתונה צום כהן גדול, ווערט זי אליינס כלה אויכעט. און מ'וועט עס אויסשמועסן נאך אביסל בעסער. פשט איז אזוי, ווען די אלמנה גייט חתונה האבן צום כהן גדול, די ערשטע זאך וואס געשעהט איז, דאס קינד וואס קומט ארויס איז אוודאי א פגום, דאס קינד אליינס איז שוין אויס כהן. פיין, ערשטע זאך. חוץ דעם אויכעט, זאלסטו וויסן כלפי זי אליינס פארלירט זי אויכעט. ערשטנס זי מעג שוין מער נישט חתונה האבן צו א צווייטן כהן. דאס הייסט אפילו לאמיר זאגן די כהן גדול איז יעצט געשטארבן, זי מעג מער נישט חתונה מיטן כהן מיט any אנדערע כהן הדיוט אפילו נישט, גארנישט, וויבאלד דו האסט איינמאל חתונה געהאט צו א כהן גדול זאלסטו וויסן דו ווערסט יעצט אסור אייביג, צו קיין כהן מעגסט נישט חתונה געהאט. א שפעציעלע עפעקט אויף זיך. נאך א זאך, לאמיר זאגן זי אליינס איז א בת כהן, וואס okay יעצט איר מאן די כהן גדול איז געשטארבן, וויל זי צוריק אהיים גיין צו איר טאטע'ס שטוב און זי וויל גיין עסן דארטן תרומה, זאג איך ניין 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 דו טארסט נישט עסן תרומה, דו ביסט אויס כהן דו ביסט גארנישט מער, פארוואס ווייל דו אליינס האסט דיך מתחלל געווען נאכדעם וואס דו האסט געוואוינט מיטן כהן גדול, איז נישט נאר וואס דיין קינד ווערט affected דערפון, דו אליינס ווערסט affected פון דעם אויכעט. מה שאין כן לאמיר זאגן די מחזיר גרושתו, וואס געשעהט דא? גארנישט געשעהט דא נישט כלפי זיך אליינס, די פרוי זי בלייבט א כשר'ע פרוי, יא דאס קינד אליינס, אוודאי די קינד איז א פראבלעם, און לאמיר זאגן די מחזיר גרושתו זי איז א בת כהן, זי האט זי האט ווייטער מעגן עסן תרומה. יעצט חתונה האבן צו א כהן ווי מ'האט ארויסגעשמועסט קען זי ממילא נישט האבן, אבער כלפי זיך אליינס אלס די status וואס זי האט געהאט אז זי איז געווען א כהן און יעצט האט זיך אפשר עפעס געטוישט ווייל מ'האט געמאכט די איסור פון מחזיר גרושתו, טוישט זיך גארנישט. מה שאין כן ביי די אלמנה לכהן גדול, זי אליינס די פרוי טוישט זיך אין זיער אייגענע מהות. זי מעג שוין נישט חתונה האבן צו א כהן, זי מעג שוין נישט עסן קיין תרומה, זי אליינס האט זיך געטוישט. און פאר דעם טענה'ט די גמרא, די קל וחומר וואס דו מוזט מיר ברענגען צו ווייזן אז מחזיר גרושתו די הלכה דארטן, ס'איז זייער א שוואכע צושטעל. דו ווילסט ווייזן פון דארט אז די קינד איז א פגום? ווי קענסטו צוזאמשטעלן די צוויי זאכן? ביי מחזיר גרושתו האט זי אין זיך אליין טוישט זיך גארנישט, ביי אלמנה לכהן גדול טוישט זי זיך יא. און אויב אזוי איז דאס chalk and cheese צוויי פארשידענע זאכן. אויב אזוי די צוויי זאכן קען איך נישט צוזאמלייגן. און פון דעם טענה'ט די גמרא, זאלסט וויסן דאס איז מיין ערשטע טענה צו דיך רב יוסף. דו קומסט מיר ברענגען א קל וחומר צו prove ן דיין point אז מחזיר גרושתו דאס קינד איז א פגום, קל וחומר, בכלל נישט קיין צושטעל. ועוד, דו ווייסט נאך א point וויל איך מאכן צו דיך, אז דו קוקסט אריין אין פסוק שטייט דארטן תועבה היא, וואס איך לערן פון דארטן, דאס הייסט די פסוק שטייט ביי מחזיר גרושתו, לערן איך פון דארטן, היא תועבה כתיב, ואין בניה תועבין. זאלסטו וויסן אויב אירע קינדער זענען בכלל נישט קיין תועבה. פשט די קינדער זענען כשר'ע קינדער. אוודאי האט זי געטון א איסור מיט דעם וואס זי איז געווען מחזיר גרושתו, זי איז צוריק געגאנגען צו איר צו איר ערשטע מאן וואס באמת זי האט נישט געטארט. אבער די קינדער לכאורה וואס איך זעה דא פונעם פסוק וואס די תורה זאגט מיר תועבה היא און איך דרשן פון דעם אז היא תועבה, זי האט געטון א טעות, זי האט עפעס פאלש געטון, אבער דאס קינד איז א כשר קינד. און מילא קומסטו מיר רבי יוסף זאגן זאלסטו וויסן דאס קינד איז א פגום, לכאורה מיטן פסוק קלאפט דאס נישט. דאס הייסט, נישט נאר די קל וחומר דו האסט מיר געוואלט ברענגען, דאס ווייזט אנדערש, דאס הייסט די קל וחומר בכלל נישט קיין צושטעל, איך האב נאך א פסוק אויך וואס זאגט מיר לכאורה אנדערש ווי דו זאגסט מיר רבי יוסף, און די דריטע point וואס איך וויל מאכן צו דיך איז, אז א ברייתא זאגט אויך נישט ווי דו זאגסט. ועוד תניא, נאך האבן מיר געלערנט, לאמיר דא ברענגען א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, המחזיר גרושתו. א מענטש נעמט צוריק זיין גרושה נאכדעם וואס זי איז געוואוינט מיט א צווייטן, עובר אויף א לאו. והנושא חלוצתו, עובר אויף א לאו. וואס דו גייסט חתונה האבן מיט א פרוי וואס דו האסט געמאכט חליצה, לא יבנה. והנושא קרובת חלוצתו, ווי אונז האבן דאך געזען אויפן פריערדיגע עמוד, קען אויך זיין דאס איז א לאו. יעצט גייען מיר דא בשיטת רבי עקיבא, וואס ער האט געהאלטן דאס איז אוודאי אויך א לאו, איז רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט מיר אויף די אלע דריי פעלער, דו גייסט נעמען א פרוי וואס דו ביסט עובר אויף א לאו ווען דו נעמסט זי, זאלסטו וויסן, אין לו בה קידושין, זאלסטו וויסן די קידושין צווישן ענק צוויי בכלל נישט חל, ואינו צריך הימנו גט, זאלסטו וויסן מען דארף אפילו נישט האבן קיין גט, ס'איז חייבי לאוין, קידושין נישט תופס בחייבי לאוין. יעצט וועסטו מיר פרעגן וואס די הלכה איז סיי מיט די פרוי אליינס סיי מיט די קינד, זאלסטו וויסן אזוי, והיא בתולה, זאלסטו וויסן די פרוי אליינס קוק זי אן ווי א פרוי וואס האט מזנה געווען, און פאר דעם זאלסטו וויסן זי איז האט א דין פון א זונה, א זונה וויל איך גיין חתונה האבן מיט א כהן, אוודאי דאס איז אסור. אז לאמיר דאס קלאר מאכן, א פרוי וואס האט מזנה געווען, רעדט נישט דא דווקא זי האט מזנה געווען דורך דעם כאילו איז זי געוואוינט מיט א צווייטן בשעת זי איז נאך געווען אשת איש. מזנה געווען מיינט דא צו זאגן א פרוי וואס דו האסט געוואוינט מיט איינעם וואס דו האסט נישט געמעגט וואוינען מיט יענעם, רוף איך דיר דו האסט מזנה געווען. איז פאר דעם קוק איך זי אן ווי א זונה. יעצט למעשה ווען איר מאן האט זי אפגעלאזט, א יעדע איד קען חתונה האבן מיט זי, יא, ווילאנג זי איז אין די מצב וואס וואוינט מיט איר מאן איז אוודאי דא אן איסור, אבער די מינוט וואס דער מאן וואס טאר נישט וואוינען מיט זי לאזט זי אפ, איז דעמאלס זי פארלירט דעם טיטל זונה. דאס מיינט צו זאגן א נארמאלע ישראל מעג חתונה האבן צו זי. די איינציגסטע וואס מעג נישט חתונה האבן צו זי, דאס איז נאר א כהן. און פון דעם זאגט ער מיר זאלסטו וויסן, דער פרוי האט א דין פון א זונה, און פון דעם זאלסטו וויסן והיא פסולה, זי אליינס קען נישט חתונה האבן צו א כהן, און ולדה פסול, און איר קינד איז אויכעט פסול, וואס הייסט דאס קינד איז א ממזר? אה, דאס קינד איז א ממזר, יעצט ביי א קינד טוישט זיך נישט וואס די טאטע מאמע יעצט האט זיך אפגעלאזט דעם שידוך. פיין, דו ביסט געבוירן למעשה דורך א איסור, דו האסט א טיטל פון א ממזר, און פון דעם זאלסטו וויסן קיין איינער קען נישט חתונה האבן מיט דיך, א צווייטער ממזר קען חתונה האבן מיט דיך, אבער א סתם א ישראל קען נישט חתונה האבן מיט דיך. און פאר דעם זאלסטו וויסן וכופין אותו להוציא, און אוודאי זאגט רבי עקיבא די צוויי זאלן ווייטער וואוינען צוזאמען באיסור, אוודאי דאס לאז איך נישט. יעצט וחכמים אומרים, חכמים זאגן, יש לה בה קידושין, קידושין איז תופס ביי חייבי לאווין, אוודאי זענען עובר אויף איסור, אבער קידושין איז תופס אויף חייבי לאווין, און פאר דעם זאלסטו וויסן וצריכה הימנו גט, היות למעשה וואוינען זיי דאך באיסור, איז אוודאי דארף מען זיך גט'ן. יעצט לאמיר זען וואס די הלכה מיט זי און די הלכה מיטן קינד, זאגן מיר חכמים, והיא כשרה, זאלסטו וויסן, זי אליינס, זי איז כשר. וואס הייסט זי איז כשר? זי האט גארנישט אויף זיך, דאס הייסט לכאו' זי קען אפילו חתונה האבן צו א כהן, און נאך מער ווי דאס ולדה כשר, איר קינד איז אויכעט כשר, דאס איז נישט קיין ממזר וואס קומט דא ארויס, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס קינד איז כשר. און פאר דעם זאגט די גמרא לכאורה, דו רב יוסף האסט מיר געוואלט זאגן, איינער וואס איז מחזיק גרושתו, זאלסטו וויסן דאס קינד וואס קומט ארויס פון דעם איז א פגום. איך ווייס קען חתונה האבן צו יעדע איד, אבער צו א כהן קען דאס קינד נישט חתונה האבן. און אויף דעם פרעגט די גמרא זעסטו דאך אבער פון דא, נישט נאר די מאמע איז כשר, נאר ולדה כשרה, און אויף דעם זאגט די גמרא למאן, לכאורה וואס הייסט דאס קינד איז כשר, לכאורה לכהונה, לאו לכהונה, און לכאורה זעה איך פון דא אז די קינד וואס קומט ארויס פון מחזיר גרושתו, נישט ווי דו רב יוסף האסט מיר פריער געזאגט אז דאס קינד איז א פגום דאס קינד קען נישט חתונה האבן צו א כהן, לכאורה שטייט דא זייער קלאר אז וואס ולדה כשר, און אויב אזוי פרעג איך דיר רב יוסף, זאלסטו וויסן, נישט דיין קל וחומר שטימט, נישט די פסוק קלאפט מיט דיך וואס דו ווילסט זאגן, און דא די ברייתא דאס קלאפט אויך נישט, ווייל לכאו' פון די ברייתא זעה איך אז ולדה כשר, און איך האב נישט קיין פראבלעם פון פגם, און איך האב נישט קיין פראבלעם אז זי קען נישט חתונה מיט א כהן, און פון דעם לכאורה רבי יוסף, דער דין וואס דו האסט מיר דא געזאגט, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט מיר דא זאגן. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, קוק אהער. לאמיר צוריק ארבעטן צוריקוועגס. דו האסט געברענגט א ברייתא וואס לכאו' די ברייתא קלאפט נישט מיטן דין פון רבי יוסף, זאגט די גמרא לא, להקל, לקהל, זאלסטו וויסן אזוי, ווען איך האב דיר מתיר געווען אז דאס קינד איז מותר, האב איך נישט געמיינט צו זאגן אז דאס קינד איז מותר, דאס הייסט ווען די ברייתא האט מיר געזאגט אז די קינד איז כשר, האט די ברייתא נישט געמיינט צו זאגן דאס קינד איז כשר אז זי קען אפילו חתונה האבן צו א כהן. אוודאי נישט, רבי יוסף זאגט זאלסטו וויסן די ברייתא שטימט זייער גוט מיט מיר. דאס קינד האט א דין לגבי פגום אלס כהן, דאס הייסט זי קען נישט גיין חתונה האבן מיט א כהן. ווען די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן ולדה כשרה, דאס אדער ולדה כשר, מיינט צו זאגן דאס קינד איז א כשר'ע קינד אויף אזוי ווייט אז זי קען חתונה האבן צו א ישראל, אבער אוודאי נישט צו א כהן. און פאר דעם קומסטו מיר אפפרעגן פון די ברייתא, זאג איך דיר ניין די ברייתא איז נישט קיין אפפרעג. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא אבער אי הכי איין מינוט, אויב זאגסטו מיר יעצט אז ולדה כשרה, זאגסטו אז ס'איז כשר צו חתונה האבן צו א נארמאלע איד אבער נישט צו א כהן, אויב אזוי דארף מען דאך זאגן היא כשרה, למאן, לאמיר א מינוט אויסחשבונ'ען, ווען א מינוט פארדעם האסטו געזאגט די מאמע זי איז כשר, צו וועם איז זי כשר צו חתונה האבן? אילימא לקהל, אויב ווילסטו מיר יעצט פארקויפן די זעלבע זאך, אזוי ווי דאס קינד איז מותר לקהל איז כשר לקהל, איז יעצט אויך די מאמע כשר לקהל, אויף דעם זאגט די גמרא פשיטא, משום דזניא איפסלה לקהל, ווי מ'האט פריער אויסגעשמועסט, א פרוי אפילו זי האט געטון א עבירה, די איסור שלעפט זי נישט נאך, זי באקומט נישט דעם טיטל און ווערט יעצט אסור פאר יעדעם איינעם, זי לאזט אפ איר מאן און זי איז anyways כשר פאר יעדעם איינעם, איז פארדעם די ברייתא דארף נישט זאגן די מאמע זי איז כשרה זי מעג חתונה האבן לקהל, זי מעג חתונה האבן מיט א נארמאלע ישראל, נו אוודאי מעג זי, סאו דאס איז נישט די חידוש פון די ברייתא, אלא לאו לכהונה, די חידוש איז אבער אז אז לפי חכמים אז הגם באמת זיי האבן טאקע געוואוינט באיסור, לאמיר זאגן עס איז געווען דא די פאל פון מחזיר גרושתו, אז טאקע ער איז דא עובר געווען אויף א לאו און זיי האבן געוואוינט צוזאמען, זאלסטו וויסן קומט אויס א חידוש, זאלסט וויסן ניין, זי איז אבער נאך אלץ כשר פאר כהן. דאס הייסט, זי האט גארנישט קיין איסור אויף זיך און זי מעג חתונה האבן מיט א כהן. און אויב אזוי קום איך דיר פרעגן, מדהאי לכהונה ולדה נמי לכהונה. אז חכמים זאגן מיר צוויי זאכן זענען כשר, די מאמע איז כשר און דאס קינד איז כשר. און ביי די מאמע זאגסטו דאס מאמע איז כשר צו וועם צו א כהן, איז לכאורה ווען דו זאגסט מיר דאס קינד איז כשר, מיינט אויך דאס קינד איז כשר פאר א כהן. סאו ווי האסטו מיר געקענט פריער זאגן זאלסטו וויסן דאס קינד איז כשר אה נאר פאר א איד. אבער א מינוט, ווען איז גערעדט פון די מאמע האסט געזאגט די מאמע איז כשר האסט געזאגט פאר די כהן, לכאורה ווען מען רעדט פון א קינד איז אויך לכהן, און אויב טאקע די ברייתא זאגט מיר דאס קינד איז כשר פאר כהן, מיינט דאס אין אנדערע ווערטער צו זאגן, די טאטע מאמע האבן דא געמאכט די איסור, די איסור פון מחזיק רשותו, און נאך אלס דאס קינד איז כשר לכהונה. און לכאורה ווייטער קלאפט עס נישט מיט דיך רב יוסף. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין מיט די אייער וואס עפעס? איך ווייס טאקע חכמים זענען ממתיר צוויי זאכן, סיי די מאמע און סיי דאס קינד, אבער עס קען זיין הא כדאיתא והא כדאיתא. די מאמע קען זיין זי איז מותר לכהן, און דאס קינד איז מותר לקהל, סתם פאר א נארמאלע ישראל, אבער טאקע נישט פאר א כהן, פאר א כהן וועט עס זיין א פגם. דאס הייסט ווייל ביי די מאמע רעד איך צו א כהן, מיינט נישט אז ביים ולד רעדט מען אויך די כשרות גייט צו א כהן, קען מיינען די כשרות גייט צו א ישראל, און צו א כהן איז עס טאקע פגם. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, הא כדאיתא והא כדאיתא. און אויב אזוי ווייטער די ברייתא שטימט זייער גוט מיט רב יוסף. און נאך מער זאלסטו וויסן, הכי נמי מסתברא, ס'איז מסתבר אפילו אזוי, אז הגם טאקע איך האב דא צוויי זאכן וואס זענען מותר, בין איך מחלק אז איינער רעדט ס'איז מותר לכהונה, און איינס איז נאר מותר לישראל. פארוואס? ווייל קוק אין די אנהייב פון די ברייתא. דקתני רישא, ווען ברענגסטו אלטן שיטת רבי עקיבא שטייט דאך דארטן אז היא פסולה און ולדה פסול. סיי די מאמע איז פסול און סיי דאס קינד איז פסול, אזוי האט רבי עקיבא געהאלטן. איז לאמיר מאכן דעם חשבון, היא פסולה למאן, צו וועם איז די מאמע פסול? וואס לכאורה ער זאגט מיר דאך אז די מאמע האט מזנה געווען, סאו צו וועם איז זי פסול? אילימא לקהל, ווילסט מיר זאגן די מאמע איז פסול לקהל, קיינער קיין מענטש חתונה האבן מיט זי, ווייל זי האט מזנה געווען? זאג איך דיר ניין ס'קען דאך נישט זיין, משום דזניא איפסלה ליה לקהל, אדער איפסלה לה לקהל, זי טוישט זיך נישט ווייל זי האט מזנה געווען, אוודאי זי דארף געבן דעם חשבון אויף דעם, און די עונש האט זי באקומען אלעס פיין און וואויל, אבער די מינוט וואס זי לאזט אפ איר מאן וואס זי טאר נישט וואוינען מיט אים, איז די פרוי, אפילו זי האט געטון א עבירה פארדעם, מעג זי גיין חתונה האבן מיט יעדעם איינעם. זי האט נישט קיין דין פון זאגן אה דו ביסט ביסט א זונה, ניין גארנישט, זי מעג צוריק חתונה האבן. און פאר דעם קען דאך נישט זיין אז קומט מיר זאגן רבי עקיבא זאלסטו זאגן וויסן די מאמע איז פסול. אלא לאו, נאר וואס ווען רבי עקיבא זאגט מיר זאלסטו וויסן די מאמע איז פסול, מיינסטו זאגן לכהונה, אז די מאמע זאלסטו וויסן, היות דו האסט א דין פון זונה אויף זיך, לגבי ישראל מאכט עס נישט קיין חילוק ווייל ער מעג חתונה האבן מיט דיך, אבער א כהן טאר נישט חתונה האבן מיט דיר, און פאר דעם זאגט רבי עקיבא זאלסטו וויסן, זי, זי איז פסול צו וועמען? צו א כהן, לקהל איז זי מותר, לכהן איז זי אסור. דאס הייסט ווען איך רעד דא צו די מאמע, און רבי עקיבא זאגט מיר זאלסטו וויסן די מאמע איז פסול, זאגט מיר רבי עקיבא די מאמע איז פסול צו וועם? צו א כהן. אה, אויב אזוי יעצט ווען ער זאגט מיר אז די קינד איז פסול, ולדה פסול, לאמיר אויסרעכענען למאן צו וועם זאגט ער דאס איז פסול. אילימא לכהונה, ווילסטו זיי match ן צוזאמען, אזוי ווי די מאמע זאגט okay דיין פסול גייט כלפי א כהן, איז די איסור וואס איך זאג דיר כלפי דעם ולד גייט אויך כלפי א כהן. אבער דאס הייסט, קען איך מדייק זיין הא לקהל כשר. דאס הייסט רבי עקיבא זאגסט מיר נאר, דאס קינד וואס איז יעצט געבוירן דא, וואס רבי עקיבא האלט איז א ממזר, ער איז נאר אסור פאר א כהן. אה דאס הייסט אבער פאר יעדע איד איז דאס קינד מותר? האמר רבי עקיבא הולד ממזר, דאס קען דאך נישט זיין, ווייל רבי עקיבא האלט דאך דאס קינד איז א ממזר, און אויב דאס קינד איז א ממזר איז דאס קינד אסור פאר יעדעם איינעם. אלא פשיטא לקהל. אה נאר וואס ניין, ווען רבי עקיבא האט גע'אסר'ט דאס קינד האט רבי עקיבא אסר'ט, די קינד איז אסור פאר יעדן איד. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז איין מינוט, ער איז דא מחלק, ווען ער רעדט לגבי די מאמע, זאגט ער זאלסטו וויסן די מאמע איז אסור פאר א כהן, פאר ישראל איז זי מותר, פאר א כהן איז זי אסור. ווען ער רעדט לגבי די ולד, זאגט ער זאלסטו וויסן די ולד איז אסור פאר יעדער איינעם, לגאנץ כלל ישראל. און אויב אזוי זעה איך אז דא רעדט פון א כהן, דא רעדט ער פון א ישראל, און ווייטער האט נישט קיין פראבלעם דערמיט, און פאר דעם זאגט ער די זעלבע זאך ביי אונז, און פאר דעם זאג איך דיר מדרישא הא כדאיתא הא כדאיתא, אזוי ווי אין די רישא האסטו מיר מחלק געווען אז ווען ער רעדט פון די מאמע און ער זאגט זי איז פסול, זאגט ער לגבי א כהן, און ווען ער רעדט לגבי די קינד זאגט ער אז ס'איז לגבי יעדע ישראל, הייסט ער איז מחלק אין דעם לשון, אויב אזוי סיפא נמי אזוי אויך די סיפא ווען מ'רעדט דארט לגבי חכמים, קען איך דיר זאגן די זעלבע זאך, הא כדאיתא והא כדאיתא. ווען ער זאגט מיר זאלסטו וויסן די פרוי זי איז כשר, איז זי כשר דווקא לכהונה, ווען איך זאג דאס קינד איז כשר, מיינט עס דווקא פאר ישראל, אבער אוודאי צו גיין חתונה האבן מיט א כהן, זאג איך I'm sorry דאס קינד, דו קענסט נישט חתונה האבן מיט א כהן, דו האסט א דין פון א פגום, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די קינד וואס קומט ארויס פון א מחזיק רשותו, דאס קינד איז פסול, דאס הייסט אויף אזוי ווייט ס'איז א פגום, און זי קען נישט חתונה האבן מיט א כהן. און אויב אזוי, אונז האבן דא געוואלט ברענגען א ברייתא, וואס לכאו' די ברייתא פרעגט אפ שיטת רבי יוסי, ערשטנס, די ברייתא קלאפט זייער גוט מיט רבי יוסי, און פאר דעם זאלסט לאמיר דא צוריק גיין אויב אזוי, אונז האבן געהאט דריי פראבלעמען מיט רבי יוסי'ס דין, און באמת די גאנצע דין פון רבי יוסי, רבי יוסי האט דאך געברענגט דעם קל וחומר, סאו ערשטנס האט מען געזאגט די קל וחומר קלאפט נישט, מען האט געברענגט א פסוק, וואס לכאו' פון דעם פסוק מאך איך א דיוק, דאס קלאפט אויך נישט, און שפעטער א ברייתא, וואס לכאו' די ברייתא זאגט מיר פארקערט ווי רבי יוסי. און אויף דעם זאג איך דיר יעצט דעם ערשטן point זאלסטו וויסן, די ברייתא זאגט מיר ערשטנס נישט פארקערט ווי רבי יוסי. די ברייתא קען זייער גוט גיין ווי רבי יוסי, זאלסטו וויסן ווי די ברייתא זאגט אויכעט, לפי חכמים, דאס איז בעצם די שיטה פון רבי שמעון התימני, זאלסטו וויסן, דאס קינד וואס קומט ארויס פון מחזיר גרושתו, דאס קינד איז א פגום און דאס קינד קען נישט חתונה האבן צו א כהן. איין מינוט, וואס מיט די אנדערע צוויי פראבלעם וואס מ'האט געהאט? מ'האט דאך געהאט א פסוק אויכעט. און אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער, קוק, דאס איז יעצט געהאט די פראבלעם מיטן פסוק והיא תועבה, נמי דאס קען איך דיר אויכעט פארענטפערן, היא תועבה ואין צרתה תועבה. די דיוק וואס דו האסט פריער געמאכט איז אז זי איז א תועבה, אבער נישט דאס קינד. אויף דעם זאג איך דיר ניין ניין ניין, לאז אפ דאס קינד. דאס הייסט, וואס די וואס די תורה וויל מיר אויסלערנען פון דעם איז, א צווייטע זאך אינגאנצן, אז היא תועבה, זי די תועבה, ואין צרתה תועבה. לאמיר זאגן, דער מחזיר גרושתו האט דא צוריק גענומען א פרוי, און יעצט איז ער געשטארבן, אבער האט נישט בכלל נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, איז האב איך דא צוויי פרויען, איין פרוי איז א איסור באמת ער געוואוינט מיט זי באיסור, און די אנדערע פרוי איז א כשר'ע פרוי. וואלט איך אפשר געהאט די הצעה צו זאגן, אוי דער מחזיר גרושתו מאכט מיר קאליע דא מען קען בכלל נישט מאכן קיין יבום, אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, היא תועבה ואין צרתה תועבה, און דאס קום איך מדייק זיין זאלסטו וויסן איר צרה, זי האט נישט קיין פראבלעם מיט זי אוודאי קען איך יא מאכן יבום, איי זי האט א צווייטע פרוי וואס איז אויך אין די marriage וואס באמת איז דא א חייבי לאוין אויף דעם, איך ווייס אבער דאס זאגט מיר די תורה, היא תועבה נאר זי אליינס, אוודאי דא האט מען עובר געווען אויף א איסור לאו, אבער די צרה זי איז okay צו מאכן יבום, אבל בניה, וואס דו האסט מיר פריער געוואלט זאגן אה אבער די קינדער, ניין ניין ניין, אבל בניה תועבין, זאלסטו וויסן אוודאי די קינדער זענען אויך תועבות אזוי ווי זי איז, פריער האט מען געוואלט מאכן די דיוק, היא תועבה די קינדער נישט, יעצט זאג איך דיר ניין ניין ניין, היא תועבה די צרה נישט. און לגבי די קינדער, אבל בניה תועבין, די קינדער זענען יא תועבין, און פאר דעם זאלסטו וויסן די קינדער זענען פגומים, און פאר דעם זאלסטו וויסן די קינדער קענען נישט גיין חתונה האבן מיט א כהן. און פאר דעם, לאמיר צוריק גיין צו רבי יוסי. רבי יוסי זאגט מה דין א מענטש וואס איז מחזיר גרושתו, דאס קינד וואס קומט ארויס, זאלסטו וויסן דאס קינד איז א פגום קען נישט חתונה האבן צו א כהן. האסט מיר געפרעגט פון א ברייתא, איך האב דיר געוויזן די ברייתא קען אויך גיין מיט רבי יוסי. האסט מיר אפגעפרעגט פון א פסוק, האב איך געזאגט ניין דו האסט פאלש געדרשנט דעם פסוק, דער פסוק שטימט אויך מיט רבי יוסי. נאר די גמרא בלייבט שטעקן אלא אלמנה קשיא. ער האט דאך גענוצט דעם קל וחומר צו בויען זיין דין. און גיין נוצן דעם קל וחומר צו בויען זיין דין, דאס האבן מיר אפגעפרעגט, ווייל אונז האבן דאך געפרעגט, מה לאלמנה שכן היא עצמה מתחללת, ווייל אונז האבן דאך געטראפן עפעס א חומרא ביי די אלמנה, וואס זי אליינס ווערט affected, מה שאין כן די מחזיר גרושתו ווערט נישט affected, און אויב אזוי איז דאס שוין געווען קיין גוטן צושטעל. און לכאו' די גאנצע דין וואס רבי יוסי ברענגט מיר אז די קינד איז א פגום לערנט ארויס דורך א קל וחומר, און קל וחומר קלאפט נאך אלץ נישט. און פון דעם זאגט די גמרא פיין, ביסט גערעכט טאקע. די לימוד וואס מ'האט דא פרובירט צו מאכן דער קלאפט נישט, און פאר דעם לאמיר צוריק ציען אינגאנצן, נישט דאס איז געווען די דין וואס רבי יוסי האט אונז געוואלט אויסלערנען. הגם איך וואלט געקענט אויסטייטשן די ברייתא אזוי, הגם די לימוד פונעם פסוק וואלט אפשר געקענט איינשטימען אזוי, אבער ניין, לאמיר צוריק אנהייבן ווייל ער נוצט דאך למעשה אלס ראיה דעם קל וחומר, און די קל וחומר קלאפט נישט. און פון דעם זאגט ער זאלסט וויסן אלא אי איתמר הכי איתמר. אז דו ווילסט וויסן וואס רבי יוסי האט געזאגט, וואס רב יוסף האט געזאגט זאלסטו וויסן, לאמיר נאכאמאל אנהייבן פון פריש. אמר רב יוסף, אמר רבי שמעון ברבי, זאגט ער אזוי, הכל מודים בבא על חייבי כריתות, יעדער איינער איז מסכים, ווען א מאן זאל וואוינען מיט א פרוי וואס איז דא כרת אויף דעם, זאלסטו וויסן שהוולד פגום, דאס קינד וואס קומט ארויס פון דעם איז א פגום, און דו זאלסט וויסן דאס קינד קען נישט גיין חתונה האבן מיט א כהן. נישט ווי פריער האט מען גערעדט, אז מען רעדט דא פון א לאו, די מחזיר גרושתו, ניין ניין ניין, לאמיר עס ארויפנעמען א שטאפל. מען רעדט דא פון איינער וואס האט עובר געווען אויף חייבי כריתות. מען איז עובר אויף כרת. זאלסט וויסן ענק וואוינען צוזאמען, דאס קינד וואס קומט דא ארויס פון דא, זאלסט וויסן א פגום, דאס קינד קען נישט חתונה האבן צו א כהן. און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, מאן הכל מודים, ווער זענען די אלע וואס זענען מודה אז טאקע אזא קינד וועט נישט קענען חתונה האבן מיט א כהן? איז לאמיר צוריק גיין און מאכן דעם חשבון ווי מיר האלטן אדערווייל. מיר ווייסן נאך שיטת רבי עקיבא איז, זאלסטו וויסן אפילו ווען איך בין עובר פאר לאו דאס קינד איז א ממזר. אויב אזוי אוודאי דא ווען דו ביסט עובר אויף חייבי כריתות, דאס קינד איז אוודאי א ממזר און פאר דעם אוודאי דאס קינד קען נישט גיין חתונה מיט א כהן, אפגעפרעגט איז רבי עקיבא זיכער מסכים צו די statement. דאס הייסט ער האלט נאך מער דאס קינד איז א ממזר. יעצט, לאמיר גיין מיט שמעון התימני, וואס ער האט זיך געקריגט און ער האט געזאגט זאלסטו וויסן א לאו דאס איז נישט גענוג צו גיין מאכן א ממזר, אבער כרת איז יא אוודאי גענוג צו מאכן א ממזר, אויב אזוי אוודאי וועט ער ווייטער האלטן דאס קינד איז א ממזר און אוודאי קען דאס קינד נישט חתונה מיט א כהן. ווייטער נישט אלס פגום נאר אלס ממזר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ער וועט אויך זיין במציאות ער וועט אויך מסכים זיין אז אזא קינד קען נישט חתונה מיט א כהן. נאר דו קומסט מיר זאגן הכל מודים, פשט איז איינער וואס זאגט דאס קינד איז נישט קיין ממזר, און דאך זאגסט מיר דאס קינד איז א פגום אויף אזוי ווייט אז עס קען נישט חתונה האבן מיט א כהן, וויל איך דיר יעצט פרעגן, מאן הכל מודים, ווער איז דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר דיר ברענגען א נייע שיטה. דאס איז רבי יהושע, זאלסטו וויסן דאס איז דאס איז שיטת רבי יהושע, וואס ער האט געהאלטן אז א ממזר איז נאר ווען דו ביסט עובר אויף א איסור וואס אויף דעם איז דא איינע פון די ד' מיתות בית דין. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אף על גב דאמר רבי יהושע אין ממזר מחייבי כריתות, הגם וואס ער האט געהאלטן, חייבי כריתות איז אליינס נישט גענוג צו מאכן א ממזר, נאר ווען איך בין עובר אויף אזוי ווייט אז ס'איז דא ד' מיתות בית דין, דעמאלס האסטו א ממזר אבער חייבי כריתות נישט. זאלסטו אבער וויסן, הוא דממזר לא הוי, זאלסטו וויסן הגם טאקע דאס קינד וואס מוז ארויסקומען דורך חייבי כריתות איז טאקע נישט קיין ממזר לפי רבי יהושע, נאר פגום מיהא הוי, פגום איז עס יא. און ווי ווייס איך דאס? מקל וחומר מאלמנה, און דא האט יעצט געברענגט דעם קל וחומר פון אלמנה, לאמיר דאס אנקוקן, מה אלמנה לכהן גדול שאין איסורה שווה בכל, אזוי ווי אלמנה וואס זי איז דאך נישט איסורה שווה בכל, ס'איז נאר א localized איסור, א שוואכע איסור ווי די גמרא וויל עס אנרופן, יא די אלמנה גראד זי מעג נישט חתונה האבן צו א כהן גדול, אבער צו יעדע אנדערע כהן אוודאי מעג זי יא חתונה האבן, און נאך אלץ וועסטו זאגן אפילו אזא סארט שוואכע לאו איז בנה פגום, זו שאיסורה שווה בכל, א פרוי וואס איז חייבי כריתות, וואס קיין איינער קען נישט חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי, אינו דין שבנה פגום, קל וחומר, איז אוודאי דאס קינד וואס קומט דא ארויס איז א פגום. מה דאך ביי א שוואכע איסור ווי אלמנה לכהן גדול, זאלסט וויסן דאס קינד קומט ארויס איז א פגום, אוודאי חייבי כריתות וואס יעדער איינער קען נישט וואוינען מיט חייבי כריתות, איז אוודאי און אוודאי דאס קינד איז א פגום, און אויב אזוי דאס קינד קען נישט חתונה האבן מיט א כהן. איי דער אפפרעג וואס מען האט פריער געפרעגט וכי תימא מה לאלמנה שכן היא עצמה מתחללת, ווי האבן דאך אפגעפרעגט דעם קל וחומר און געזאגט עס איז נישט קיין גוטן קל וחומר, ווייל זי האט דאך א מעלה אין זיך די אלמנה לכהן גדול, דאס הייסט זי האט עפעס א שטיקל חומרא אין זיך, די פאקט אז זי אליינס מעג שוין נישט חתונה האבן נישט צו קיין איין כהן נישט, די פאקט וואס זי אליינס מעג שוין נישט עסן תרומה, אויב אזוי א מינוט ווי נעם איך דאס יעצט אריבער צו חייבי כריתות? אויף דעם די תירוץ איז, הכא נמי דא אויך ביי חייבי כריתות, כיוון שבעלה עשתה זונה. זאלסטו וויסן האט זי יעצט א דין פון א זונה, און פון דעם זאלסטו וויסן, אין הכי נמי ביי זי אליינס האט זיך אויך עפעס געטוישט יעצט. וויבאלד זי האט געוואוינט מיט איינעם וואס איז חייבי כריתות, האט זי יעצט א דין פון א זונה, און אויף איינמאל זאלסטו וויסן, זי מעג שוין נישט מער עסן תרומה, זי מעג שוין נישט חתונה מיט א כהן, ווייטער אין זיך אליינס האט זיך עפעס געטוישט. אה, אין זיך אליינס האט זיך עפעס אויך געטוישט, איז דאס ממש א מורא'דיגע צוגלייך צו אלמנה לכהן גדול. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, מה דאך אלמנה לכהן גדול דאס קינד וואס קומט ארויס איז א פגום, אזוי אויך דא זאלסטו וויסן, חייבי כריתות וואס דאס איז כלפי יעדעם איינעם, אוודאי דאס קינד וואס קומט ארויס איז א פגום. איי די אפפרעג? ניין ס'איז ממש ענבי הגפן וענבי הגפן, ביידע האבן זאכן וואס טוישן אין זיך. ביז יעצט איז די אלמנה געווען מותר, דאס הייסט זי איז יעצט געווארן אסור צו יעדעם כהן, זי איז געווארן צו עסן אסור, זי מעג שוין נישט עסן קיין תרומה, אזוי אויך זאלסטו וויסן, די חייבי כריתות האט די זעלבע הלכות, און אויב אזוי קלאפט עס זייער גוט צוזאמען.